Washa decide que unakuja hapa Kigali, ni juu ya nini ulishwaziri kuja hapa Rwanda? Bon, donc moi-même j'ai l'envie de venir ici au Rwanda parce qu'ici au Rwanda, et puis dans un grand club comme ça, je pense que umukinnyi ukomoka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, Faustin Kawu Pizarro bakunda kwita Kitoko, uheruka gusinyira Rayon Sport, yatangaje ko ku ruhande rwe yiteguye umukino wa APR FC ndetse ko ahari ngo batwara ibikombe. Faustin Kawu ni umwe mu bakinnyi bashya batandatu Rayon Sport yari imaze gusinyisha kuri iri soko rito ry'igura n'igurisha ku bakinnyi. Uyu mukinnyi ukina mu kibuga hagati yugarira akaba yanakiniraga Flambeau du Centre yo mu gihugu cy'u Burundi, yavuze ko yishimiye kuba ari muri Rayon Sport dore ko ari ikipe akunda. Ati ndishimye cyane kuba ndi hano mu Rwanda no mu ikipe nkunda, byari inzozi zanjye kuba nahagera nkagira icyo fasha ikipe kandi nkayishimisha. Nubwo nari mfite amasezerano mu Burundi, nubwo yari afite amasezerano mu gihugu cy'u Burundi, uyu mukinnyi yahisemo kuza i Kigali kubera ko Rayon Sport ari ikipe ikomeye kandi ifite izina. Yagize ati nahisemo kuza mu Rwanda kuko Rayon Sport ari ikipe nini, naje gukorera iyi kipe no kuyifasha kongera kugera ku ntego zayo. Yavuze ko nubwo amaze igihe gito muri iyi kipe ariko yamenyereye, dore ko hari abandi bakinnyi b'inshuti ze bakinnye mu Rwanda bo mu Burundi, harimo nka Tambwe Gloire, Asumani Rishari, nubwo batarigeze bakinana cyane cyane mbere yo guhura muri Rayon Sport. Faustin Kawu Pizarro bakunda kwita Kitoko yatangaje ko yiteguye umukino wa Super Cup na APR uzaba ku wa gatandatu ndetse ko bahari kugira ngo batwarane ibikombe. Yagize ati niteguye umukino wo ku wa gatandatu kuko ari umukino w'ingenzi ku bakinnyi ndetse no ku bafana. Ku bakunda Rayon Sport bose turi hano kugira ngo dutware ibi bikombe. Yongeyeho ko gutsinda no kwitwara neza biha agaciro abakinnyi ndetse n'ikipe muri rusange. Ikipe ya Rayon Sport ni imwe mu makipe arimo ariyubaka, dore ko usibye Faustin Kawu bakunda kwita Kitoko yanasinyishije abakinnyi barimo Yannick Bangala, Gitombo, Kwizera Olivier, Bienvenu Joachim, Ramazani Chimanga na Ben Aziz Dao.